Hemen yolumuzun üstü diye şu an Deniz Mol'a geldik. AVM'nin içinde böyle bir kaydırak var. Binmeyi düşünmüyorum. Manata düşmüş. Mesela indirimli ayakkabılar da var. Mont 100 manat. Bu uygunmuş. Bir de şöyle bir polar var. 110 manat. AVM'nin 4. katında go kart var. Biniyorum şimdi. Sabi'nin aşağı inmesini bekliyorum. O da aşağıdan telefonla çekecek. Bismillah. 4 manat ve 6 saniyede falan iniyorsunuz. Flame Towers'ın oradayız. Flame Towers'tan yukarı oraya çıkmanız için bu merdivenlere çıkmanız lazım. Flame Towers, Bakü'nün hemen göze çarpan 3 gökdelenin tepede Hazar Denizi'ne bakan bir yamaçta kurulmuş durumda. YouTube'un en zor şeyini ben size söyleyeyim mi? Türkiye tarafından Azerbaycan'ın bağımsızlığını ilan ettiği zaman hediye edilmiş bir cami. Burası da Türk şehitliği arkadaşlar. 25 Mayıs 17 Kasım 1918 tarihleri arasında cereyan eden Kafkas Harekatı'ndan Nuri Paşa Komutası'ndaki Türk Kafkas Ordusu şu anda şehitliğin ebedi ateş bölümündeyiz. Bu görmüş olduğunuz şehitlik de 1990 yılında Sovyetler Birliği'nin Azerbaycan'a karşı düzenlediği soykırımda verilen şehitler. Burası buranın derinde Harbi Ganimetler Parkı diye geçiyor. Burada da o dönemden kalma askeri araçlar, bunların hepsine burada el konuluyor. Savaşın aslında boyutunu da yani biz haberlerden istediğimiz kadar biliyoruz ama çok güzel değiller mi ya? Şimdi Nizami Caddesi'ne geldik. Ne diyecek bir şey ya? Saat 11 olmasına rağmen acayip bir kalabalık var. Hemen yolumuzun üstü diye şu an Deniz Mol'a geldik. Bir Deniz Mol'un AVM'nin içinde göstermek istiyorum size. Zaten hemen bayrağın ve Flame Tower'ın yan tarafında. Sahilde göreceksiniz zaten. Nereye? Kaydırakla inecek misin? Yok, binmeyeceğim. İçinde kaydırak var buranın da. Ona binecek misin diye soruyor ama yok, o topa girmek istemiyorum. Bayağı dik, göstereceğim onu da size şimdi. Hemen AVM'nin içine giriyorum. Girdikten sonra devam edeceğim. AVM'nin içinde böyle bir kaydırak var. Bayağı tepeden aşağı kayıyorsunuz buradan. Bunun görüntülerini de koyacağım. Ben binmeyi düşünmüyorum. 5 manat falandı değil mi? Yani 5 manat falan olması lazım arkadaşlar. Yukarı çıkıyorsunuz. Oradan işlem yaptırıp oradan aşağı kayarak iniyorsunuz. Yok, ben binmeyi düşünmüyorum kardeşim. AVM'nin içine girdiğiniz zaman ilk dikkatinizi çeken birçok Türk markası var arkadaşlar. Türkiye markalarının birçoğu burada. Hemen hemen AVM'nin aslında büyük bir bölümünü kapsıyor diyebilirim. Onları tek tek çekemeyeceğim şu an. AVM'nin içine gireyim, birkaç mağazaya girelim bakalım. Fiyatlar nasıl? Ben biraz pahalı diye okudum. Yani elektronik ürünler burada pahalı. Ama onun dışında kıyafetler, tekstil nasıl? O konu hakkında bilgim yok. Şimdi bakacağım birkaç tane mağazaya. Türkiye'de de bulunan mağazalara bakacağım. Filo var. Mesela şu an görebildiğim LC22 var. Polis var. Toton var. Birçok mağaza var burada. Onlara bir gireyim bakayım, fiyatlar nasıl, size de söyleyeceğim hemen. Bu reklam değil arkadaşlar, bilginiz olsun, sadece fiyat bakacağım. Şöyle bir gömlek 55 manat. Onun harici şöyle bir mont var 135 manat. Burası zaten markayı okudunuz. Ben tekrar söylemek istemiyorum. Mesela şurada şöyle bir mont var, uzun bir mont. Bakıyorum 150 manat. Şöyle bir polar var 50 manat. Takırsın şöyle bir ayakkabısı var. Bunlar işbirliği değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. 60 manata düşmüş. Mesela indirimli ayakkabılar da var. Çekim için herhangi bir sorun olmuyor ama gelip sordular ne için çekiyorsunuz diye. Gayet cana yakınlar. Herhangi bir problem yaşanmıyor yani. Derdinizi anlatırsanız sadece ne için çektiğinizi merak ettim diye soruyorlar. Böyle bir başka bir mağaza var. Şu mont 100 manat. Bir polar var 110 manat. 180 manat. İçinde bir polar var bunun. Polar 45 manat gibi fiyatlar. Fiyatlar aşağı yukarı böyle. Çok da girip insanları rahatsız etmek istemiyorum. Birkaç mağazaya daha gireceğim, bakacağım. Çekim yapabilir miyim bilmiyorum ama fiyatları size aktarırım mutlaka. Az çok zaten gördüğünüz gibi 2 tane mağazaya girdim. Onun dışında ekstra bir şey görürsem çekeceğim size. Burası tam Bakü'nün merkezinde. Buraya da geldiğiniz zaman işiniz olursa uğrarsınız. Yukarıda yemek katları var. Birçok mağaza var, eğlence alanları var. Böyle süs havuzları vesaire var. Yani gelmişken gelinip gezilebilir mutlaka. Kaymaya gidiyorum. Sizin için kayacağım. Bayağı yüksek. Ne gibi bir tecrübe olacak hiçbir fikrim yok. Zabil gaza getirdi beni. Yukarı doğru çıkıyoruz şu an. Ben kamerayla çekeceğim. Zabil aşağıdan telefonla çekecek. Bir bakalım, yukarı bir çıkayım. İçeride böyle eğlence merkezleri var. Hatta ben şaşırdım. AVM'nin 4. katında go kart var.
Eğer binmek isterseniz buraya da gelebilirsiniz. Bayağı yani bayağı büyük bir yer. İkinci katı var, yukarıya çıkıyor. Bakın şöyle bir yokuşu var. Yani bence aşırı detaylı bir yer. Binilebilir, eğlenceli olabilir. Ya şu yokuşa falan şaşırdım. İkinci katı olmasına şaşırdım. Yardır be. Ben seni tutuyorum. Böyle buradan başlıyor. 4 kat aşağıya iniyor. Bineceğim herhalde. Biniyorum şimdi. Zabil'in aşağı inmesini bekliyorum. O da aşağıdan telefonla çekecek. Biliriz. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Lan 20'a gidiyorum. Yani öyle amşan bir tecrübe değil. Ama gelmişken binin. Kaç manattı? 4 manat mı? 4 manat. Bir 6 saniyede falan iniyorsunuz. Ama dirseklerinizi kenarlara vurmayın. Dirsekleri kenarlara vurmayın. Güzel, gelmişken denemiş olduk işte. Bağırmayın aşağı. Yalnız biraz fazla bağırmışım. AVM'deki herkes duymuş sesimi. Ama bağırmazsan da tadı çıkmıyor yani, korktuğumdan falan değil. Tamam. İnandım tamam. Ya, eğlencesinden bağırdım yani. Ama indiğimde herkes gülüyordu ya. Ona dikkat edin bence biraz. AVM'den çıkıyoruz şimdi. Nereye gidiyoruz şoför bey? Şu an Flame Towers'ın oraya gidiyoruz. Biraz oraları çekeceğiz. Fünikülere binebilirsek fünikülere bineceğiz. Onu da göstermek istiyorum size. Flame Tower'a çıkarken bir tane füniküler var orada, çok tatlı. Azerbaycan'la alakalı genel olarak bilgi vermek gerekirse arkadaşlar, buranın 10.4 milyon nüfusu var. Resmi dili biliyorsunuz zaten Azerice. Doğru söylüyorum değil mi? Azerbaycan Türkçesi. Azerbaycan Türkçesi. Burada bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Azeri demiyorsunuz. Azerbaycan Türkü diyorsunuz. Burada halkın %90'ı takıyor buna. Genelde Azeri denmesini istemiyorlar. Azerbaycan Türkü denmesini istiyorlar. Dillerine de Azerbaycan Türkçesi denmesini istiyorlar. O yüzden Azeriler Azerbaycan Türkleri burada %98 oranında olması lazım. Bildiğim kadarıyla Müslüman bir ülke. Ama dini böyle detaylarıyla yaşıyorlar mı? Sen cevap ver buna. Ha? Multikultural ölçekte yani dinler, din devletten ayrı Yani hamının laiklik dini, var. hamının dini Ama özne. dini böyle çok detaylı yaşayanlar, şartlarını yerine getirenler, Var da yani o kadar da çok değil. çok ağırlıkta değil. Zaten gördüğüm kadarıyla da öyle. Onun harici burası Azerbaycan'ın gelişmesinde herhalde en büyük etken petrol mü? Doğalgaz. Doğalgaz ve petrolle Azerbaycan zaten gelişiyor. Sence senin doğduğun zamanla bu zamana kadar kıyasla ne fark var arada gelişmişlik açısından? Çok. Yani eskiden buralar nasıldı? Eskiden buralar çok kötü. Meşgul etme, düşünüyorum. Ne kadar sürer? Belli olmaz. İyi. Ha, böyle değildi bu şeyden sonra, bu Bakü Ceyhan'dan sonra buralar düzelmeye başladı Bakü. Bakü Ceyhan'dan sonra biraz daha gelişti diyorsun. O petrolü satmaya başladılar şeye, dışarıya. Peki BP geldi. Ondan sonra böyle gelmeye başladı zaten. Peki Aliyev hakkında ne düşünüyor burada insanlar? Ona kurban. Sağ kurban olun. Seviyorsunuz yani genel olarak. Sana da kurban olalım. Sağ da kurban olun. Aliyev burada genellikle seviliyor. Yani ülkeye baktığın zaman aslında hizmetlerinden dolayı pek de sevilmeyecek bir yönü yok aslında. Kaç nesildir peki Aliyev ailesi var? Atasıydı, bir de oğludu. Yani babadan sonra kendisi geldi. Kaç sene oldu? 2003'ten bu yana. 2003'ten beri. Yani uzun zamandır Aliyev ailesi burada hükümetin başında ama Atası başım 90'lıdır ama özü 2003'ten. şimdiki 2003'te geldi. Babası 93'te. 93 değildi yani. 93-94 Yani iki nesildir Aliyev ailesi yönetiyor burayı. Bakıldığı zaman bence gayet, yani görüntü olarak, bir turist olarak, bir turist gözüyle bakıyorum. Tertemiz sokaklar. İnsanlar çok saygılı. Burada yaya geçitlerinde isterseniz 3-4 şeritli yolda olun. Hemen herkes duruyor. Onun harici
Mesela AVM'ye gittim, bir mağazada çekim yapıyordum. Bizde olsa biraz sert yaklaşırlar. Hani arkadaş geldi sordu ne için çekiyorsunuz dedi. Dedim yasak mı, hani silebilirim görüntüleri. Yok dedi, silmenize gerek yok. Sadece dedi ne için çektiğinizi merak ettim, onu öğrenmek istiyorum dedi. Ben de YouTube için çekiyorum, kendi kanalım için dedim. Tamam, hiç sorun yok, detaylıca istediğin gibi çekebilirsin dedi. Cana yakın da insanlar. Başta şunu da söyleyeyim, sert gözüküyorlar. Mizaç olarak biraz sertler. Ama konuştuğunuz zaman, yaklaştığınız veya bir yardım istediğiniz zaman hiç öyle değiller. İstediğiniz yerde böyle merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka yardım isteyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Böyle tersleyecek insanlar değiller çünkü. Onun harici şu an Flame Tower'a yaklaştık. Flame Towers. Oraları çekeceğim. Akşam da orası çok güzel oluyor. Ben akşam görüntülerini de... Bu arada arkadaşlar, YouTube algoritması bunu bizden istiyor. Yorum, beğeni. Zaten aboneliği söylememe gerek yok. Zaten yeniyim biliyorsunuz. Yeni olduğum için de YouTube'un belli başlı bir görevleri var. Şu anda onları yapmaya çalışıyorum. Eğer bu videoya denk geldiyseniz, buraya kadar izlediyseniz bir emoji de olsa yorum atmayı, abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike'a basmayı lütfen unutmayın. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa Instagram'ımı da buraya bırakacağım. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şöyle de bir durum var. İzleyenlerin bir çoğunluğu abone olmuyor. Bu detaylarda bizde zaten gözüküyor. Onu da paylaşacağım, ekrana koyacağım. Lütfen izliyorsanız, denk geliyorsanız bir abone olun. Bir şey kaybetmezsiniz. Dediğim gibi ücretli değil. Herhangi bir sorumluluğunuz yok. Abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Yorum atarsanız çok sevinirim. Beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Flame Towers'ın oradayız. Flame Towers'tan yukarı şehitliğin oraya çıkmanız için bu merdivenleri çıkmanız lazım. Veya bir 50 metre 100 metre ileride finiküler hattı var. Finiküler kapalıymış. O yüzden yürüyerek çıkmak zorunda kaldık. Şimdi ben merdivenlere eğer çıkabilirsem çıktıktan sonra size Flame Towers hakkında bilgiler vereceğim mutlaka. Arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz yer Flame Towers. Bunları hemen ilk önce özet geçmem gerekirse bir tanesi otel, bir tanesi rezidans ve bir tanesi ofis olarak kullanılıyor. Bu üç kule şehrin modern yüzünü temsil ediyor arkadaşlar. Ve tasarımları yanan alev formunda, mimarisi HOK ve proje 2007'de başlamış, 2012 ve 2013 yılında tamamlanmış. Kulelerin yüksekliği yaklaşık olarak 160 metre ile 182 metre arasında değişiyor. Bunların içinde bir tanesi otel, bir kule otel, bir kule rezidans, diğer bir kule de ofis olarak kullanılıyor. Gece olunca burayı led ışıklarla alev gösterileri binaya yansıtılarak Azerbaycan'ın aslında simgesini temsil edecek şekilde alev şeklinde bu tepede, Hazar Denizi'nin hemen karşısında resmediliyor burası. Azerbaycan'ın ikonu diyebiliriz burası içinde. Merdivenlerin tepesine çıktığınız zaman bütün buradan kordon boyu gözüküyor. Deniz Mall hemen gördüğünüz yer. Karşıda Akşehir neresiydi? Akşehir şu karşıdaki Hilal'in olduğu yer değil mi, arka tarafı? Hilal'in olduğu yer. Hemen şu tarafta gittiğimiz bayrak var. Şöyle bir şehir manzarasını tekrar bu taraftan da bakalım. Harika bir manzara var. Bazı yerlerde düzen yok. Şurası eski şehrin, ya iç şehir miydi? Neydi orası? İçerişehir. İçerişehir'in olduğu yer şurası arkadaşlar. Biraz karışık. Bunlar yeni mi yapıldı? Yok. Eski mi? Ne yapısı onlar? Binalar. Burada Fransız yapıları da var herhalde şeyde, Akşehir'in orada. Akşehir tarafında. Orayı da gezeceğiz. Akşehir'e de gideceğiz. Kolay gelsin. Şimdi şehitliğe doğru yürüyoruz. Her yere yürüyoruz. Çok yürümedik burada aslında. Hep arabayla gezdik. Şehitlik bu tarafta mı, emin misin sen Azerbaycan'da yaşadığına? Ben bilmiyorum. Ben daha iyi biliyorum buraları. Çoğu şeyi benden öğrendi zaten. Flame Towers'tan bir tanesi otel, biliyorsun değil mi? He? Aferin. Öğreniyor. Ben gelmeden araştırdığım için araştırıyorum ama anlatırken biraz zor. Merdivenlerden çıktınız. Merdivenler şu tarafta kaldı. Oradan parkın içinden buraya doğru yürüyorsunuz. Burada da böyle bir merdivenler var. Bir buradan gelişi var. Bir de arka taraftan, ana caddenin olduğu taraftan, ama orada arabayla gelirseniz eğer o tarafta park etmeye yer bulamıyorsunuz. Park yeri yok. Araçla gelirseniz merdivenlerin altına bırakmanız lazım. O bahsettiğim cami burası. Türkiye'nin Azerbaycan'ın bağımsızlığında Azerbaycan'a hediye ettiği cami. Hemen Flame Towers'ın dibinde. Bu cami Türkiye tarafından Azerbaycan'a, Azerbaycan'ın bağımsızlığını ilan ettiği zaman hediye edilmiş bir cami. Bayağı eski bir cami aslında. Tam Flame Towers'ın yanında kalıyor, merkezi bir yerde.
Hemen bahsettiğim finiküler de şurada arkadaşlar. Şu anda kapalı. Eğer çıkmak istiyorsanız erken saatlerde gelmeniz lazım. Hemen arkamda şehitlik var. Şimdi o tarafa geçiyorum. Biraz da şehitliği gösterdikten sonra devam edeceğiz. Burası da Türk şehitliği arkadaşlar. Burada yazanlar arkadaşlar ismi, soy ismi, doğum tarihi ve şehit olduğu savaşlar yazıyor. Bakü civarı, burada Binegedi Muharebesi var, Garp Sırtlanları var, Hasanköy'ünün doğusu var, Derbent Boğazı Muharebesi var. Hepsi şehitlerimiz, ortak şehitlerimiz. Hepsini rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Burada da böyle bir anıt var. Türkiye'nin Büyük Birlik Partisi'nin çelengi var. Bu anıt kardeşlik uğruna canlarını seve seve feda eden ayrılır mı gönül candan, Türkiye Azerbaycan'dan düsturunu yüreklerimize perçinleyen o muhteşem askerlerin, şehit Mehmetçiklerin anısına dikilmiştir. Ruhları şad olsun. Buradan ta sonuna kadar 1. Karabağ Muharebesi'nin şehitleri, polisler var, askerler var aralarında. Ruhları şad olsun. Şehitlik burada bayağı büyük. Hepsini gezmeye kalkarsanız yani bir yarım saat 40 dakikanızı alır yine. Şimdi şeye gidiyoruz. O ebedi ateşin o tarafa doğru gidiyoruz. Hemen zaten karşımda anıt. Buranın hikayesini de size anlatmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz şehitlik de 1990 yılında Sovyetler Birliği'nin Azerbaycan'a karşı düzenlediği soykırımda verilen şehitler. Bu isimler aslında savaşarak değil, Sovyetler Birliği'ne engel olmak için kendilerini feda eden insanlar. Hatta bu en baştaki çiftimizin bir hikayesi var. İlk Sovyetler Birliği Bakü'ye, Azerbaycan'a girdiğinde evlendiği ilk gün kendisi de buna katılmak, engel olmak için gittiği ilk gün şehit oluyor. Eşi de bu haberi aldıktan sonra dayanamayıp kendisini zehirleyip o da vefat ediyor. Ruhları şad olsun hepsinin. Sovyetler Birliği biliyorsunuz 1990 yılında burada soykırım yaptı. Girdiler rastgele, ateş açtılar, rastgele insanları öldürdüler. Doğru mudur Zabil? Bunlar hepsi o insanlar. Ölenlerin tam. Peki başarılı oldular mı? Ama ondan sonra ayaklanma başladı. 1990'dan sonra. 3 yıl sonra. Aha 90. Bu Sovyetler soykırımından 3 yıl sonra da Azerbaycan 1993 yılında bağımsızlığını kazanıyor. Tekrar ilan ediyor. O yıldan beri de çok güzel gelişmişler, çok güzel yerlere gelmişler. Hepsinin ruhları şad olsun. Çok büyük yaşanmışlıklar var burada. Çok büyük hikayeler var. Hepsini saygıyla anıyoruz. 1990 yılında bu Sovyetlerin soykırımı olduktan sonra bayağı bir şehit veriyor aslında Azerbaycan. Fakat daha sonrasında halk daha büyük ayaklanmayla 1990 yılında Azerbaycan bağımsızlığını ilan ediyor. O günden bugüne kadar da müthiş bir gelişim sağlamışlar. Müthiş yerlere gelmişler. Azerbaycan'ın daha da gelişeceğine inanıyorum. Çünkü çok düzenli, her şey yerli yerinde, trafikte akış bile, kurallar var. Çöpün kuralı var, cezası var. Sigara izmariti atamıyorsunuz yerlere, cezası var. 300 manat mıydı? Sigara izmaritini yere atmanın 300 manat cezası var. İlk seferinde 300 manat. Sonra artarak gidiyor. 2'de başka, 3'te başka. Bizim trafik cezaları gibi. Bunlara buraya geldiğiniz zaman mutlaka riayet edin. Çünkü birkaç defa sigaradan değil, bir taşın üstüne, mermerin üstüne çıktığımız zaman bile uyarıldık. Bunlara buraya geldiğinizde dikkat edin mutlaka. Şu anda şehitliğin ebedi ateş bölümündeyiz. Şehitler Hıyabı diye geçiyor burası. Burası Azerbaycan'ın bağımsızlığında hayatını kaybedenlerin anısına yapılmış bir yer. Şu arkada görmüş olduğunuz ateş, sürekli yanan ateşin adı ebedi ateş. Eternal Flame diye geçiyor. Bu ateş hiç sönmüyor çünkü burada yatan şehitlerin hatırasının sonsuza kadar yaşayacağına inanıyorlar. Bu alan ilk 1918'de Bakü'nün kurtuluşu sırasında şehit düşen Türk ve Azerbaycan askerleri için düzenlenmiş. Daha sonra 1990'daki 20 Ocak olayları sırasında, yani Sovyetler soykırımı sırasındaki hayatını kaybeden Azerbaycanlı şehitlerimiz de buraya defnediliyor hepsi. Bugün bu yanan ateş hem geçmişteki fedakarlıkları hem de Azerbaycan halkının bağımsızlığını, ruhunu temsil ediyor.
Buraya gelen herkes burada sessizleşiyor. Çünkü bu alev sadece bir ateş değil, bir milletin hafızası gibi aslında. Arkadaşlar burası planda yoktu. Buranın dilinde Harbi Ganimetler Parkı diye geçiyor. Bizim dilimizde de aynı Harbi Ganimetler Parkı. Buranın amacı biliyorsunuz 2020 yılında bir 2. Karabağ Savaşı oldu. Tam tarihçesini de anlatacağım size. Önce bir girişi göstermek istiyorum. Bakın sizi girişte böyle bir yer karşılıyor. Hemen bu tarafta kısaca hemen özet geçeyim, anlatacağım daha sonrasında. Askeri araçlar var Ermenistan'dan o dönemde alınanlar. Onların da plakaları burada. Hepsini bu yazının arka tarafına yapıştırmışlar. Plakaların hepsini. Hepsi Ermeni plakası. Bakın zaten hemen arkada ne yazıyor? Karabağ Azerbaycan'dır yazıyor. Hemen size şimdi içeriği de göstereceğim. Burada böyle cam mekanların içinde askeri ekipmanları da sergiliyorlar. Bakın burada tank savar var. Roket atar. Bunun içinde değişik şöyle keskiler vesaire var. İpler. Hemen bu tarafa geçiyoruz. Burada böyle bir makine var. Şurada el bombaları var. Mayın var. El bombası da var. Bunlar gerçek arkadaşlar. Şunlar mayın. Hepsi 2020'deki Karabağ Savaşı'ndan kalma bunların. Bu tarafa geçiyoruz. Burada da bir tank savar var. Havan topu var. Doğru, pardon. Duvarda yansıma yapıyor ama tam görüyor musunuz bilmiyorum. İçeride makinalı tüfekler var. Şöyle bir detay daha var. Buradaki banklar mermi sandıklarından yapılmış. Yani tamam diğerlerini anladım ama bu ilginç bir detay olmuş. İnce bir detay daha. Şu gördüğünüz ışıklandırma da tank malzemelerinden yapılmış. Yani bilmiyorum şu çöp kutusu da mı bir şeyden yapılmış. Bayağı hepsi o dönemden kalma malzemelerden yapılmış. Burada da o dönemden kalma askeri araçlar. Bunların hepsine burada el konuluyor. Şöyle anlatayım arkadaşlar. 27 Eylül ile 10 Kasım 2020 tarihleri arasında biliyorsunuz burada Azerbaycan'la Ermenistan arasında 2. Karabağ Savaşı yaşandı. Azerbaycan 44 gün süren bu savaşın sonunda Karabağ bölgesinde önemli askeri üstünlük sağladı. Savaş bittikten sonra Azerbaycan yönetimi elde edilen askeri teçhizatları burada sergilemeye başladı. Araç ve silahları, ganimetleri hepsini topladı. Bu ganimetlerin bir kısmı 2021 yılında Bakü'de Harbi Ganimetler Parkı adıyla yani burada sergilenmek üzere düzenlenmiş. Burası 12 Nisan 2021 tarihinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından açılmış. Parkta yaklaşık 300'den fazla askeri araç var. Tank, top, zırhlı taşıyıcı, hava savunma sistemleri ve mühendislik harikası bazı ekipmanlar bulunuyor. Ayrıca savaş sırasında Azerbaycan ordusunun ele geçirdiği bazı simgesel nesneler, örneğin Ermenistan ordusuna ait miğferler, bayraklar ve askeri plakalar da az önce gösterdiğim gibi size burada sergilenmekte. Yani buranın amacı ne diyecek olursanız Azerbaycan halkının ordunun gücünü ve Karabağ Savaşı'ndaki başarılarını gelecek nesillere aktarmak için kurduğu bir yer burası. Yani bir zafer sembolü aslında. Askeri tarihi bir müze niteliğini de taşıyor. Hatta bakın üstünde Ermenistan bayrakları, haç işaretleri hala duruyor. Dediğim gibi 300'den fazla araç, ganimet, birçok şey var burada. Hepsini tek tek anlatmaya kalkarsam sol tarafı çok çekemiyorum. Ters ışıkta kalmasın diye ama yine de böyle bir göstereyim. Bu tarafta askeri kamyonlar var. Şurada şöyle küçük bir minibüs var. Tam Ermeni arabaları. Burada böyle tanklar, birçok tank görüyorum. Aslında burası şöyle de bir haber var. Uluslararası basında savaşın travmatik yönlerini hatırlattığı gerekçesiyle bayağı bir eleştiri almış. Ama tabii bu Azerbaycan'ın umurunda bile değil. Savaşın aslında boyutunu da yani biz haberlerden izlediğimiz kadar biliyoruz ama boyutunu buradaki araçların aldığı zarardan görebiliyorsunuz. Şu tankın üstünün delik olması bunlar film sahnesi değil arkadaşlar. Bunlar 2020 yılında bundan 5 sene önce yaşanmış savaşın izleri. Azerbaycan burada el koyduğu araçları tabii ki zaferini paylaşacak bir şekilde burada sergiliyor. Araçların hepsinin zararları, mermi izleri, tankın üstüne mesela açılan delik, mesela bakın bu araçtaki zarar gerçekten savaşın boyutlarını bence gösteriyor.
Burası şehrin dışında bir yerde değil. Hemen şehir merkezinde. Şehir merkezine çok yakın. Geldiğiniz zaman mutlaka uğrayın. Giriş ne kadardı Zabil? 2 manat kişi başı. 2 manat bir giriş ücreti var. Hemen burada bir tane de helikopter var. Bakın paramparça olmuş. Helikopterden hiç iz kalmamış yani. Bir pervanesinden anlıyorsunuz bir tek helikopter olduğunu. Teyyare de olabilir bu ya. Helikopter miymiş? Aynen helikoptermiş. Bayağı tank var ya. Tankların haline bak. Bu kamyon da küçük bir kaza geçirmiş. Yürüyeninde sıkıntı yok. Alıcı arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Çıtır hasarlı sahibinden. Bayağı tank var ya. Bunun zincirleri falan gitmiş. Yani Azerbaycan'ın zaferini buradan görebiliyoruz. Karabağ ne diyoruz? Azerbaycan'dır. Neziymiş? Delta patladığında şey çıkıyor. Şaraplen. Biri kapıda. Bayağı içine isabet etmiş olsa gerek bunun. Ha, drone saldırısı olabilir evet. Araya girmiş çünkü muhtemelen. Buradan gel bak buradan. Oo, Tam kabini vurmuş. vay be. Tarih severler için burası güzel bir yer. Gezmek benim için de keyifliydi bunları görmek. Yani en azından yakın bir tarihte yaşanmış bir olaya tanıklık ediyorsunuz. İleride belki yüzyıllar sonra bu olay konuşulacak, tarih kitaplarında yer alacak mutlaka. Farklı tanklar için kazılmış bu. Ney burası? Oradaki şeyin aynısını kazmışlar işte. Tanklar geçmesin diye kazmışlar bunu. Tanklar geçmesin diye. Tanklar geçmesin diye kazılan bir hendek orası. Burası da aynen. Mayanlı da. İkinci set ne demek? Tank aleyhinde minalar var orada. Yani yine tankları engellemek için mi? Aha mayınlar. He, mayın bölgesi. Onu da burada canlandırmışlar. Bayağı büyük bir alanı var. Yani burası faz faz böyle bölüm bölüm. Öyle mi? Orada da öyleydi. Savaş ya bildiğin savaş alanını canlandırmışlar burada. Hemen şehrin yanı ya. Bildiğin şehrin içinde. Neredeyse Akşehir'in dibinde. Şurası zaten Akşehir karşı taraf. Buradan da oraya geçeceğiz. Buradaki teller bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Bunlar da insanları mayından sonra insanları engellemek için. Yani burası faz. İlki mayın bölgesi. Ondan sonra bir mayın bölgesi daha var. Hadi oradan kurtuldular. Burada insanlar geçmesin diye savaş sırasında. Teller var. Burada da tekrar insanlar için mayınlar herhalde bunlar. Bakın burada yerde mayınlar var. Bunlar insanlar için. Yine tekrar araç geçerse araçlar için. Böyle devam ediyorsunuz. Tekrar burada bir savunma hattı var. Yerde örülmüş teller var. Mayına basmayalım da dikkat et. Burada tekrar neymiş burası? Meftil ve canlı qüvvə yani. Yani Yani yine insanlar. ha, aynen yine insanları engellemek için. Burada tekrar bir hendek daha var zannedersem şunun arkasında. Yine teller. Biz niye topraktan yürüyoruz? Savaş alanına girdik oğlum biz. Yol yapmışlar buraya. Biz bildiğin savaşı yaşadık yani. 10. set diyor. Aynen. Sen Tekrar gel, bakın bu sen bankların hepsi mermi kutularından yapılmış. Neymiş burası? gel. Sengerler. Hendek. Senger. Senger dediğin hendek olmuyor mu? Askeri durup oradan ateş ediyor sana. Ha şurası senger. Şu gösterdiğim yer senger. Burası hendek. Niye ısrarla aynı dili konuşuyoruz ama anlaşamıyoruz biz. Burada tekrar bir tank var. Burası bildiğiniz savaş alanının aynısı. Aynısını yapmışlar. Şöyle hendeğin içine giriyorum. İşte insanlar böyle yerlerde 2020 yılında savaş içinde yaşamışlar. 4 ay mı sürmüştü? 44 gün. 44 gün. Ha doğru. Şöyle henger diyorlar. Böyle hendek boylu boyunca devam ediyor. Dönelim mi? Böyle aralarda orijinal silah mı o? Ha. Aynen. Böyle hendeklerdeki silahlar. Korunaklı. Aynen. Gelin görüyor analar. Gelin. Bunlar da küçük Azerbaycan askerleri. Burada tekrar hemen kaçıncı faz oldu burası? Burada bir hendek daha var. Sonra tekrar savaş alanı canlandırması burada bitiyor. Burada tekrar böyle araçlar var boylu boyunca. Yani buraya gelmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Tarih sevenler için güzel bir yer. Çok güzel değiller mi ya? Eğer böyle tarihle ilginiz varsa yani 2020 yılına tanıklık etmek, ileride bunu çocuklarınıza, nesillerinize anlatmak bazıları için değerli olabilir. Gelip burayı da mutlaka görün.
Ya şehir merkezine çok yakın, 5 dakika 10 dakika. Trafik saatine kalmayın. Akşam 5-6 gibi bayağı bir yoğunluk oluyor. Burada da trafik bizim İstanbul'dan çok da farklı değil açıkçası. Burada da şöyle bir detay var. Şunlar normal araçların plakaları. Şu amblemler olmayan, bayrak olmayanlar da askeri araç plakaları. Bunlara burada el konulmuş, savaştan kalmış. Hepsini burada sergiye açmışlar. Arkadaşlar biz akşam ettik. Biraz kendimize vakit ayırdık. Şimdi Nizami Caddesi'ne geldik. Burayı yarın gündüz de çekmeye çalışacağım ama akşamda daha canlı oluyor. Yarın akşam gelemeyeceğim için bugünden size göstermek istedim. Böyle İstiklal Caddesi'ne benzetiyorum burayı tamamen. Aşağıya doğru bir cadde gidiyor. Aşağıda sol tarafta bir cadde var. O tarafa inmeyeceğim. Çok bir şey yok. Bu tarafa yukarı doğru devam edebilirsiniz. Burada kulüpler var. Hemen şu köşe başlarında barlar var. Burada kulüpler, kulüp dışında rakı balık yapacağınız yerler var. Exchange ofisler, parfüm dükkanları, mağazalar. Burası bildiğiniz İstiklal Caddesi gibi. Buraya mutlaka uğrayabilirsiniz. Bu arada ben yeni diğer dostlarımla buluştum. Onlar da burada şimdi. Tezgahtalar. Bir süt mısır alacağız hep beraber. Ne yapıyorsunuz gençler? Kar bırakacağım. Yeriz. Bakü sokak lezzetleri. Ha? Ha ver birini de. Aa. Bunu çek. Bunu ağzını çek. Ağzını. Arkadaşlar bu Galip. Ne o? Neydi onun adı? Nargile. Şahlar. Arkadaşlarla tanışayım. Zaten Zabil'i tanıyorsunuz. Bunu daha göstermeyeceğim. Yasak. Yeni ismi var, onu da söylemeyeceğim. Bu neymiş ha? Daha önce yediniz mi bundan? Değişik bir şey. Ne bunun adı bilen var mı? Bizim orada. Ejderha nefesi. Ha, bizim orada da öyle mi? Varsa bilen arkadaşlar yorumlara yazsın, ben görmedim hiç. Sıcak. Ne değişik bir şey ya. Birimizin ağzı. Üçgen şeklinde. Dörtgen şeklinde. Birbirimizin İnşallah ömür boyu böyle birbirinizin ağzına verirsiniz. İnşallah hep beni birbirinizin ağzına verirsiniz. İnşallah. Çok detaylı göstermiyorum burayı. Dediğim gibi yarın da gelmeye çalışacağız. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Buradan sonra da Akşehir'e geçeceğiz. Arkadaşlarımla buluştum. Sağ olsunlar, onlar beni gezdiriyorlar. Ben tek başıma gelsem bu kadar gezemezdim muhtemelen. Burası gece hareketli, gündüz daha hareketliymiş. Galip, ne söyleyeceksin burayla alakalı? Türkiye hepsine selamlar. Bize burayı anlat biraz ya. Anlattım. İstanbul'u da Burası biliyorsun. Taksim. Nereye benziyor? Taksim. Değil mi? Aynen, Aynı. Taksim. Butikler var, Evet. kıyafetler, ayakkabılar. Aynı Taksim. Burada Benziyor. kıyafetler orijinal mi ve çakma falan satıyorlar mı? Orijinal de var, çakması da var. Türkiye'nin de Aynısı. kıyafetleri çok yani. Aynen. Türkiye, Çin var, orijinal da var. Çakma malları zaten Türkiye'den alıyorlardır muhtemelen. Ya her yerden var. Biz bu işte ustayız biliyorsun. Zaten bir Türk markası. Çek. Her yerde ya. Deniz Mall'da da gördük bunları. Çok damat, Esfaki, çok büyük markası. Filo falan var. Evet. Koton. Evet. Hepsi. Mavi. Aynen, burada yabancılık çekmeyeceksiniz. Gelin buraya da gezin. Gündüz de gelin. Akşam ayrı, gündüz ayrı güzel burası muhtemelen. Akşam Taksim- kulüpler var. Taksim gibi yatmıyor yani. Aynen. Akşam burada kulüpler var, barlar var. Oturup alkolünüzü de tüketebilirsiniz istediğiniz gibi. Yarın dediğim gibi gündüz de çekmeye çalışacağım burayı. Ama akşam da mutlaka uğrayın. Biz şimdi buradan Akşehir'e geçeceğiz. Biraz da orada oturacağız. Orayı da çekeceğim akşam halini. Orayı da gündüz yarın tekrar çekmeye çalışacağım size. Bu gezi videosunu bugün bitireceğim muhtemelen. Olmazsa yarın gündüzlerinde ilk videoya eklerim. Ama Bir şunu tane söyleyelim. Akşehir'de var. Yani bundan sonra bir tane Akşehir'de var. Buranın rüzgarı hiç bitmiyor değil mi? Rüzgarlar şey. Bu rüzgar bitmiyor yani. Arkadaşlar bak, bugün ayın kaçı? Kasım'ın 1'i.
Acayip bir rüzgar. Çıtırdan da olsa biz üşüyoruz yani. Yazın, kışı her zaman burada rüzgar var. Aynen. O yüzden yanınıza uzun kollu kıyafetlerinizi kesin getirin. Hava sıcak diye öyle benim gibi